Azul, bonjour. Ferṣeɣ tagnit, ur nessirmeɣ aseggas igerrzen, yelhan, ad d-yawin talwit, tumert, tadawsa, yeɛni ṣṣeḥḥa, lehna. Aseggas ameggaz akk s kra n win ad d-iẓren asaru-agi, ama d aqbayli, ama d aberrani. Tanemmirt akk i iwenniten i ɣ-d-ǧǧan, tanemmirt i waddud-nwen akked iwenniten i d-teǧǧam dagi di YouTube. I useggas-agi yezrin, am akken teẓram, d aseggas akken yebɣu yili, ḥercaw akka cuṭ akka kra. Nessaram aseggas-agi amaynut ajdid ad d-yawi ayen yelhan. Ayɣer ur d-yettawi ara kra uṣurdi-agi n tmerna neɣ n zzyada i wigad yesrin neɣ yeḥwaǧen? Am akken teẓram, netta d aqerru n tmacint, d aṣurdi i yesselḥayen tudert n bnadem, akken yebɣu yili. Bonjour, salut à tous. Pour les francophiles et les francophones, je profite de l'occasion pour vous souhaiter une bonne et heureuse année 2026, qui sera pleine de bonheur, de santé, de moyens financiers, pourquoi pas, et surtout de chance. Car, comme vous le savez, l'année précédente, 2025, a été un peu, quand même un peu difficile, je vous l'accorde. Bon, à la prochaine vidéo. Tanemmirt, ar tufat.